Dentro que en editar tipo puedo incluso decirle que no sea de ambos lados, sino que no sea doble, sino de un solo lado, si así lo requiero. Puedo cambiar los tamaños de las soldaduras, puedo hacer cualquier cosa con ese comando. Incluso si ya lo tengo así, ¿no? Este es el que he configurado, puedo crear uno similar, tocar la columna de nuevo, presionar la barra espaciadora y ahora tocar el patín inferior y ahí tengo esos dos. Considerando que de este lado no van a quedar alineados porque el perfil es distinto y podría quizás tener que asignar otro rigidizador digamos, particular a otra altura como tal. ¿Qué tendríamos que hacer aquí de nuevo?